Karena tangkap UMNO punya. Tidak kena tangkap Musa punya. Itu baru 40 juta, tuan-tuan tahu. Ada lagi duit-duit yang dirampas, yang dikaut daripada negeri Sabah antar ke luar negara. Itu kita belum tahu lagi. Proyek-proyek Petronas, siapa punya kontrak? Ada orang pengawal dapat? Kelas F ada? Ada orang banyak pengawal dapat kerja? Ini diakui oleh Ketua Pemuda UMNO Kimanis, mengatakan bahwa rayu kepada kerajaan, rayu kepada Petronas, bagi peluang kepada rakyat Kimanis. Apa ada, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Kita bingung saja, air liur pun melirik. Ada proyek tanah-tanah di pesisir pantai, tuan-tuan. Siapa apply? Musa. Nah, pandai pun tuan-tuan jawab. Saya tidak mau cakap, tuan-tuan yang cakap. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya keluar karena apa? Bukan untuk mementingkan diri saya, bukan nak rabut jawatan. Saya ada jawatan. Di negeri Sabah, jawatan saya timbalan ketua menteri. Satu kursi lagi menjadi ketua menteri, atau yang menjadi ketua menteri. Apa boleh buat? Bukan rezeki saya. Insya Allah, mudah-mudahan akan datang. Akan datang. Ini belum tentu. Ketuanya ialah Allah Subhanahu wa taala, bukan saya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dan sekalian, jawatan tidak penting. Pada saya perjuangan untuk rakyat, untuk memertabatkan dan mempertahankan hak rakyat inilah sebenarnya matlamat kita untuk rakyat negeri Sabah. Apa sebab Datuk Seri Anwar datang? Kalau dipikirkan tidak payah dia datang, karena untuk memberi jaminan kepada kita di Sabah ini bahwa Pakatan Rakyat menang. Ini akan diberikan hak rakyat Sabah, dikembalikan kepada orang Sabah. Ini yang kita mau, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya tahu misalnya orang Kimanis, tanah tidak ada. Yang tanah di sebelah selepas Meluaring ini tanah reserve forest. Dulu saya sudah perjuangkan. Saya kata tolonglah tanah ini, keluarkan untuk orang-orang Kimanis, orang Bangawan. Sampai hari ini tuan-tuan, belum lagi diambil tindakan oleh kerajaan negeri. Menang kita, insya Allah kita akan beri kepada rakyat Kimanis, tuan-tuan dan puan-puan. Ini bukan susah, ini harta Tuhan. Tuhan yang kasih bagi ini harta tanah ini, tuan-tuan. Tapi kerajaan Barisan Nasional tidak prihatin. Kalau untuk kepentingan mereka, mereka keluarkan first class forest reserve untuk dibalak. Untuk siapa? Untuk kroni-kroni Datuk Musa dan rakan-rakan mereka dalam dalam Barisan Nasional. Ada dapat 20.000 hektar. Untuk apa? Kononnya untuk permata. Tuan-tuan, siapa yang jaga permata? Tuan-tuan tahu ya? 20.000 hektar. Ini disahkan oleh pengurusi salah satu anak serikat di Asal Sabah. 20.000 hektar, lebih kurang 60.000 ikar bagi kepada permata. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tiap-tiap tahun permata ada dapat 200 juta daripada kerajaan persekutuan. Ambil lagi balak, tuan-tuan, di negeri Sabah. Untuk balik cincin. Jadi kita mau lagi pertahankan Barisan Nasional? Tidak. Nah, ayo saudara-saudara, Datuk Seri Anwar, pemimpin kita, sudah bersiap sedia, siap siaga. Walaupun umur sudah ada lanjut sedikit, tapi belum tua. Belum tua. Masih ada tenaga, masih ada kekuatan, hingga bagus. Dan saya cukup yakin, kita juga cukup yakin bahwa Datuk Seri Anwar akan menjadi Perdana Menteri yang terbaik di Malaysia ini, tuan-tuan dan puan-puan. Contoh, masa beliau jadi 9 tahun jadi Menteri Keuangan, hutang negara tidak banyak, malahan dapat bayar. Di zaman Mahathir, di zaman Pak La, zaman Pak Najib, hutang negara Malaysia 560 bilion, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Rakyat Malaysia lebih kurang 28 juta, anak baru lahir sudah hutang 17.000 tiap-tiap rakyat Malaysia untuk bayar hutang luar negara. Mau lagi, tuan-tuan? Mau tambah hutang? Kalau tidak, bangun, bangkit bersama dengan Datuk Seri Anwar, rakan-rakan pimpinan dan Pakatan Rakyat
undi dan sokong kerja kuat memastikan Pakatan Rakyat akan memerintah terus mengambil alih Putrajaya dan juga negeri Sabah ini. Jadi tuan hadirin sekalian, saya pernah jadi ketua bahagian di Kimanis, dan saya akan terus pergi ke mana pelusuk di Kimanis ini tuan-tuan, untuk tentukan calon Barisan Nasional akan tumbang dalam pilihan raya yang ke-13. Saya tahu banyak kawan-kawan, banyak orang kita ini di sini, betul kan? Aku juga boleh berkerapak perunai, dan salah. Kalian nita, kita ini tumbang BN. Jadi tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian, saya tidak akan berasrah, saya akan turun di mana sekalipun. Saya tahu ada rintangan. Malam ini ada program bawa artis daripada Kuala Lumpur, tapi kita tidak bawa artis tuan-tuan. Kita tidak ada makan, kita tidak bayar transport, kita tidak menyediakan berbagai kemudahan. Hanya kampus pun belum main. Itu saja yang kita boleh. Tetapi semangat, kekuatan, dan juga cara kita hari ini sudah pun berubah. Dan melakukan perubahan ini adalah untuk kita, untuk rakyat, bukan untuk pemimpin. Kita ulang tuan-tuan, Datuk Seri Anwar selalu mengatakan, menang untuk apa? Untuk Datuk Seri Anwar? Bukan. Menang untuk Lajin, untuk Tamrin, untuk Datuk Yeo Tiklim? Bukan. Untuk rakyat negeri Sabah. Itu dia. Jadi akhir kata, saya nak jawab pantun Saudara Jafar Ismail. Tenang saja. Pisang mas bawa belayar, masak sebiji di atas pati. Utang mas sudah tentu kami boleh bayar. Utang undi kepada tuan-tuan kami tidak akan dapat bayar di bawah mati. Dia pantun dua, saya pun pantun dua. Pucuk pau dan 5 batu, anak 9 di tepak tangan. Walaupun kita jauh beribu batu, di mata hilang, di hati jangan lupa sokong Datuk Seri Anwar Ibrahim, bekal Perdana Menteri kita. InsyaAllah. Akhirul kalam, saya ucapkan tahniah kepada rakan-rakan yang menganjurkan majelis ini. Saya mengambil keputusan bersama dengan rakan-rakan, kita tempatkan di rumah Saudara Jafar. Ada kadang-kadang orang tidak paham, kenapa kita bersama dengan ICPP. Matlamat kita apa? Matlamat kita untuk berjuang, bersatu, menumbangkan Barisan Nasional. Siapa calon, lain cerita. Biar kita serah kepada presiden-presiden parti, serah kepada Datuk Seri Anwar, serah kepada pemimpin Pakatan Rakyat. Siapa saja diputuskan, kita bangun dan sokong serta undi calon yang akan ditetapkan oleh Pakatan Rakyat. Itu matlamat kita. Dan saya ucapkan tahniah syabas kepada rakan-rakan yang menganjurkan majlis. Tadi jam 4 saya telepon, dia kata baru 100 orang. Saya pun bingung. Betul-betul saya bingung. Saya bilang, kita atur 100 orang saja. Rupa-rupanya jemputannya pukul 5. Saya pun tidak tahu. Ada yang kata pukul 3, ada yang kata pukul 8. Pukul 8 malam. Tapi hari ini, walaupun kita ada keliru sedikit, tetapi rakyat tidak keliru. Rakyat tetap bangun bersama dengan pimpinan Pakatan Rakyat untuk apa? Menumbangkan Barisan Nasional. Reformasi. Reformasi. Ini kalilah. Takbir. Allahu Akbar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, majlis